Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Иахьа ҳастудиахь ааԥхьара иаҳҭеит аинрал-маиор ԥхьатәа, орден Леон азанашьо, Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара иаԥсахаз Вахтанг Закан-иԥа Цыгәба. Бзиала шәаабеит, Вахтанг. Бзиара жәбааит зегьы. Иара убас иахьа ҳашҟа имҩахыҵит астудентцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа, аҭоурых афакультет аҿы актәи аҩбатәи акурс аҿы итәақәоу, нас ахәбатәи, Аҟәатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа аиҳабыратә классқәа. Бзиала шәаабеит. Бзиала шәаабеит. Вахтанг Закан-иԥа Цыгәба диит февраль 10, 1993 шықәсазы. Аус иуан СССР КГБ аҳәаахьчаратә архәҭақәа рҿы. Аԥсуа-қырҭуа еибашьра аԥхьатәи амшқәа рзы иара инапхгарала аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟны иаԥҵаз хаз игаз аполк ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рымҩа ааныркылеит. Аибашьраан иоухьан ахәрақәа. Вахтанг Цыгәба Леон иорден ианашьоуп. Вахтанг Закан-иԥа Цыгәба аибашьра ашьҭахь атәылахьчара аминистрраҿы еиуеиԥшым аҭыԥқәа ааникылон, Аԥсны арратә комиссарс дыҟан. Иара убас Вахтанг Цыгәба аԥсуа ар ирызку апоезиатә рҿиамҭақәа дравторуп. Вахтанг Закан-иԥа, сара аԥхьатәи азҵаара сара схахьы иганы ишәысҭарц сҭахуп. Абри аибашьра иалагаанӡа иҟазма убри аҩыза аҭагылазаашьақәа иузырдыруаз, ижәдыруазма аибашьра ишалагоз, аҽазыҟаҵаха шәоума? Убри азҵаара исуҭаз, агәыҩбарақәа абрахь еиланхо иҳаман зегьы, иара аполк аҿы иҟоу ҳаума, Аԥсны аиҳабыра роума, аҭоурыхҭҵааҩцәагьы роума, изҳәоз ыҟан, 89 шықәса раԥхьатәи аилалаҩсра аныҟала, шәгәалашәоит, 15-16 ииуль азыҳәа. Раԥхьатәи аидыслара уа 15-ҩык ақырҭцәа иҭахеит, аԥсуаа бжьҩык рҟынӡа иҭахеит, ахәрақәа зауз рацәахеит. Убри ашьҭахь иудырратә иҟан Аԥсны ҭынч ишаанырмыжьуаз, иахьоума, уаҵәоума, шықәсыкоума, ҩышықәсоума рышьҭахь ихьӡалак ишыҟалоз агәра згоз ҳрацәаҩын. Аха изымгозгьы рацәаҩын. 1985 шықәса азыҳәа политотдел МВД ҳара аус зуан Аԥсны, Москватәи акурсқәа рышҟа сыршьҭит, семинарқәа бжьымз, ЦК ВЛКСМ усҟан иҟаз. Убра алекциа ӷәӷәақәа иаҳзаԥхьон, руак дыззаԥхьоз КГБ ҳәа иҟаз, КГБ Советского Союза, Комитет госбезопасности ҳәа шәымдыруеи, аиҳабацәа. Убратәи алекциа ҳзаԥхьоз аинрал-леитенант Воробиов ҳәа дыҟан, уи убас ҳәа иҳәеит. Еиҭа исҳәоит, 85 шықәса азыҳәа. Ҳразведка, ҳаԥшыхәра иҳамоу излаҳәола, Америкааи НАТО иалоу аҳәынҭқаррақәеи ргәы иҭоуп Асовет Еидгыла аԥыхра азыҳәа иааиуа 30 шықәса рыҩнуҵҟала. Уи иақәшәон 2015 шықәса. Еилатәаз Асовет Еидгыла зегьы рҟынтә ҳаҟан, аууа еилҳаргеит. Ииҳәо закәи ааҳгәахәт, уамашәа иаҳбеит. Усҟан абри Асовет Еидгыла иамаз агимн «Союз нерушимый республик свободных», аиҳабацәа ижәдыруан. Уи ала иааӡаз ҳакәын, уамашәа иаҳбан, аууа анеилҳарга, шәеилыскаауеит, шәемоциақәа еилыскаауеит, аха планс ирымоу иоуп, иҳәеит. Саныгьежь Москвантә аус ахьызуаз, шәахьала политинформациақәа мҩаԥаҳгон, уа иалкаақәа иҟасҵаз зегьы сырзаԥхьеит. Араагьы аиҳабацәа иҳамаз, аума уҳәоит, иԥаугар ҳәа, иԥаазга ирҳәаз ауп ишәасҳәо, сҳәеит. Аха агәра агара цәгьеит. Аха ара Аԥсны макьана ианыԥшуа иҟамызт аратәи ҳаибашьра. Уи 2015 рзы еилгараны иҟан, аха ишыжәдыруа еиԥш, фышықәса ҵит, 1991 шықәса, декабр 21 азыҳәа Асовет Еидгыла нышәарҭ ҽакала уҳәозар. Аԥхьатәи аҵәҵәабжьқәа го ианбалагеи абра, абри ишԥаҟалеи, абри Аԥсынра ақырҭқәеи абри ҳареи? Дареи ҳареи ҳаналага 1989 шықәса рзоуп. Ижәдыруеит, Лыхнинское обращение ҳәа ааԥхьара ҳаирҳәоз ажәлар еизаны Лыхны ашҭа арҭ ҳақәыӷәӷәо ианалага, абызшәа, делопроизводство ҳәа изҿу, қырҭшәалахь аиагара рыҽдырӷәӷәаӡо ианалага, ҳажәлар еизеит, ҳинтеллигенциа ахаҭарнакцәа, аус дуӡӡа руит, Москва аиҳабыра усҟан ҳхылаԥшуаз ракәын, Асовет Еидгыла аиҳабыра рыхьӡала ашәҟәқәа рҩит, аха ишыҟалаз ала уаантә Қарҭҟа ирышьҭит, алеилысрақәа ҟалеит. Убысҟан аизарақәа имҩаԥырго иалагеит дара ақырҭцәагьы, аԥсуаа рҿы закәу иалҵыр рҭахума ҳәа, апрель 9 рзыҳәа, убри ашықәсаны Қарҭ иҟалаз жәдыруеит, аурыстә, иахьӡу, Аруааи дареи еимдырппит, иҭахақәаз ҟалеит, абра Аԥсны иааны уажә Ачадара анышәынҭрақәа ахьыҟоу абра 9 апреля ҳәа митинг ҟаҵаны аумақәа ирҿын, ҳаԥсы рфахьан усҟан аорган аҿы ус зуазгьы. Аха аԥсуаа ақәԥара иаҟәыҵӡомызт, аидгылара ӷәӷәа мҩаԥыргеит усҟантәи аашықәсқәа рзы. Аидгылара ақәҵан Аԥсны, ргәы камыжькәа, иаҟәымҵӡакәа, урысшәала иҳәозар, последовательно зырҳәо еиԥш, аргументла иҭырҳәцааны, ҳҭоурыхтә документқәа иҳамақәоу зегь ҟаҵаны, ирылшеит убырҭгьы рҭыгара. Аха ргәабзиара бжьы рхт иӷәӷәаны, ҳашьа ржәит иӷәӷәаҵәҟьаны. Февраль мза, иара ашықәс аибашьра ҳаналагоз, февраль мза иааит Каркарашвили дрыцны, иалалт Аԥсны, усҟан аполк аиҿкаара ҳалагахьан. Абра хадара азиуеит, аҟәышра ду ааирԥшит ҳаиҳабы Арӡынба. 1991 шықәса инеилабга, ҩымш-хымшгьы мҵит, усҟан, ишысҳәаз еиԥш, политотдел МВД аус зуан. Аминистр Ломинаӡе актәи ихаҭыԥуаҩыс дыҟан аполковник Аршба Александр Ион-иԥа, уажә Москва дыҟоуп. Убри селекторла дсыԥхьеит, аҩнуҵҟатәи аимадарала. Дсыԥхьан, усзааи ҳәа дсыҳәеит. Саннеиуаз иара иҿы икабинет адкыларҭаҿ саннеи, Гиви Камыгәович Агрба дысԥылт, дааҩныҵын, абри ак уеиҳәоит, иҳәеит, сукәыхшоуп, сццакуеит, иҳәеит, аду дсызԥшуп, иҳәеит. Иуеиҳәо мап умкын, угәы иаахәоит, иҳәеит, сукәыхшоуп, иҳәан, снеин, иҟоу ибзиоу сҳәан. Ну, усҟан егьмаӡан. Сыгәра хыргазгьы ҭабуп, асеиф имаз днадгылан, уа иҳәан, исырбеит распоряжение. Ну, ус урысшәала ианын, на базе расформировывающегося полка внутренних войск МВД СССР образовать на базе полк внутренних войск Республики Абхазия. Сгәы иаахәеит, хымԥада. Усҟан ақырҭцәа ари абџьарқәа зегьы анроу, ҩымчыбжьа шагаз иҳақәлаанӡа ООН-гьы иаларҵеит. ООН ашҟа алаҵара азин рымаӡамызт аӡәгьы, ари ҩбаны иҟоу астандартқәа рымҳәои? Усҟан Осетиаи дареи еибашьхьан, усҟан Гыртәыла иалалахьан, уаагьы аԥсбарақәа рацәаны иҟалахьан, ус иахьыҟоу аҳәынҭқаррақәа уахь иаларҵаӡом. Аха изыҟарҵаз ҳашәҵаауазар, ақырҭуа милаҭ усҟак ибзиоуп ҳәа акәӡам. Уа иҟаз министр иностранных дел, адәныҟатәи аусқәа рминистр Шеварднаӡе акәын. Илшоз зегь ҟаиҵеит СССР ахарбгаларазы ҳәа. Урҭ Запад, Европа ирҭахыз уи акәын. Убри азы ҳаҭабуп ҳәа иарҳәон, зегь рыла идгылон. Уа ахьадгылара иман. Абри ансеиҳәа, еилыскааит сҳәеит. Са сҟынтә ишәаҳар еиԥшьҭаху сҳәан. Аиҳабгьы иҳәеит, Арӡынба иоуп изҿу, Гиви Камыгә-иԥа аиҳабыс дахагылоуп аамҭала, ирласны аамҭа мгаӡакәа аиҿкаара ҳалагароуп, ҳусқәа цәгьахар ҟалоит, иҳәеит. Уи аԥхьаҟа, уи аԥхьаҟа акәӡам. Нас ауп, декабрь азы аӡәык-ҩыџьа раԥхьаӡа уахь илыршьҭыз хаҭала са сакәын. Камыгә идан, аха усҟан ачеченцәагьы уа иахысуан, ар рмаҵзура аурысқәа рацәан, аха иалҵны ицараны иҟан. Арӡынба нас саргьы дсыԥхьеит хымш-ԥшьымшҟа рышьҭахь, хаҭала дсацәажәар иҭаххеит, иҳәеит, абџьар маҷымкәа иҟоуп, аџьаԥҳангьы ыҟоуп, атехника рымоуп, сшәоит, иҳәеит, ирыцҟьоит, ирҭиуеит, иҳәеит. Еилыскааит сҳәеит, даара сгәы иаахәеит адҵа исиҭаз, сагьцеит. Декабрь 31, 91 ашықәса, раԥхьатәи абри ответственный дежурный ҳәа уҳәозар, аполк аҿы игылаз са сакәын. Ну, ҳарҭ иҟақәаз аӡәык-ҩыџьак, хҩык аахьан, аха ианвар азы аҷкәынцәа, арезервистцәа ҳәа иҳамаз, аибашьра иахысхьаз, Аԥсны азыҳәа згәы былуаз аара иалагеит аполк ашҟа. Арҭ аурысқәа иалҵны ицо иалагеит, ицақәаз рацәоуп, иаанхазгьы маҷӡам. Аха исҳәар сҭахуп, саԥылан хәыҷык, иреиӷьыз ракәӡам иаанхаз. Нас санхәыцуаз, аибашьра ҳаналага ҽынгьы инаркны, абарҭ аанымгылар иҟалозеи ҳәа, иаҳԥырхагазгьы ҟалеит. Ҳазҭиызгьы ҟалеит, шьҭа ирдыруазааит аҿар аиаша. Ирдыруаз, аиеи, абри аԥарда хәыҷык иаашәыртыр иаҳагьы есымша иҳарԥшӡоит, иҳарԥшӡоит, ианаҭахым ирԥшӡатәым, ишаҭаху еиԥш иҳәатәуп. Ҳаналага ҽеизгара, ианвар, ну, 40-ҩык аахьан, урҭ рҿаҵатәын, амаҭәа, афатә, аҩбатәи зҳәаз еиԥш, еибыҭатәын. Арҭ аурыстә рбаталион иамаз аформақәа иқәыргоит ҳәа иалагеит. Арӡынба сзишьҭыз еиҳарак уи уахь слеиаанӡа иара ихьчараҿгьы салан агәыԥ. Ибзианы сидыруан, сыгәрагьы игон, уи даара пату ақәсҵон. Абарҭ амашьынақәа, атехника срыцәшәоит, иҳәеит, са спломбагьы ақәсыргыло салагеит дара рҿы. Нас февраль мза азыҳәа дара Қырҭтәыла реиҳабыра, Совет министров ҳәа усҟан изышьҭаз, ақәҵара шьҭырхит, ақырҭуа ар Қарҭҟа Аԥсны инхо аҿаргьы ар ирго ҳәа. Ус аныҟала, ҳа ҳтәқәа Арӡынба инапы аҵаҩит, Верховный Совет, Совет иреиҳаӡоу инапы аҵаҩит, Аԥсны иқәынхо аҿар, аԥсуаа роума, аерманцәа роума, апаспорт змоу, ҳарҭ арра иаҳгаратәы. Абри аҿар рааԥхьара ҳалагеит, срочная служба ҳәа изҿу. Ну, ицоз аԥсуаа ракәын, хымԥада, аерманцәа, аха исҳәар сҭахуп, иара аполк аҿы иҟаз иаанхақәаз рҟынтә агырцәа рыжәлақәагьы ыҟан, аӡәык-ҩыџьак. 14 рзы ҳаламгеи, ара уаҵәы автослужба ҳәа иҳамаз, капитан звание змаз, дагыруп, Абжьаҟәа инхоз, ачара иуан, ԥҳәыс дааигеит, саргьы Камыгәычгьы ҩыџьа аиҳабыра иҟаз иҳаиҳәеит ичара Абжьаҟәан. Ԥыҭк аныржә, дааин ҳгәыдикыло, шәарҭ пату шәықәсҵарц шәысҭаху аҳәара даналага, сара есымша ҿык наласҵароуп. Акырҭ ҳаидыслар, даурыдгыло, ҳа уҳадгыло сҳәан. Ишәҳәо закәи иҳәан, ҽыргәаашәа ҟаиҵеит, егьит, аха игәамԥхаӡеит исҳәаз. Ҳаналага, ну, мҽыша акәымзи ичара аныҟаз, ахәаш иалагт аибашьра. Хәымш рышьҭахь. Раԥхьатәи амш азы даҳҿагылан. Уи ҳа ҳполк аҿы иҟаз, ҳполк иаҵанакуаз абаталион Вова Аршба дызхагылаз, уагьы агыруа ҷкәын дыҟан. Аӡәы спецназ ҳәа иҳамаз, убра еиҳабы иҟаз ихаҭыԥуаҩсгьы днаргеит. Са исҭахӡамызт днаргар, иӡбахәқәа саҳахьан, аха сеиҳабцәаз ус рҳәеит, уара абри дызҷкәыну ҳадаҳтәуп ҳәа, убригьы даҳҿагылт аԥхьатәи амш азы БМП дақәтәаны. Дара аурысқәа иҳацыз, зегьы ртәы сҳәом, ижәдыруазаап шәаргьы, аҭоурых аҿгьы иануп, ашәҟәқәа рҿы, Хоџьаа Руслан ишәҟәаҿгьы иануп ибзианы, Малинов, Гаркин ҳәа аурысцәа рафицерцәа, акапитанцәа иҳадгылт, еибашьит, ҳафицерцәа илеиз аполк ашҟа, акадртә афицерцәа имаҷӡан иҳамаз. Зынӡа имаҷын. Аӡәык-ҩыџьак ракәымзар иҟаӡамызт. Абарҭ акадртә фицерцәа ракәын, ҳа ҳтәқәа рхаҭыԥуаҩцәас иҟалеит, взвод, ԥсышәала аҟыҵәа рҳәоит, иахьынтә ҳанага аҟыҵәа взвод ауп. Акомандир взвода ҳазырҳәоз ракәын, иддырҵеит ибзианы. Убарҭ еиқәҳаршәаз аҷкәынцәа изыҟаҳҵаз роуп аԥхьатәи амш аҿагылара ҟазҵаз. Нас аума ҟаҳамҵазаргьы, ахәшьара ду ауиҭеит Владислав Григори-иԥа. Ус иҳәеит, ажәакала, ишәҟәқәа рҿы, силами офицеров и солдат полка внутренних войск враг, рвущийся к городу, был остановлен ҳәа. Уи ахәшьара ҳа ҳзы даара идууп. Сара Дамеи Барсба сыхьӡуп, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет актәи акурс аҭоурыхтә факультет аҿы азҵаара сҵоит. Зҵаара са сымоу убри ауп. Шәхы шԥамҩаԥыжәга шәара, шәҭаацәа, шәҩызцәа, аибашьра иалагеит ҳәа аншәаҳәа, насгьы цәаныррас ишәымази? Абри ҳазҭиуазгьы ыҟан сымҳәеи? Ҳполк ахьгылаз, ижәдыруеит, Ачадароуп. Иҳадымгылоз ыҟан, избанзар, Ачадара инхоз дара рыжәлакәын. Арҭ уа игылеижьҭеи ҩышықәсак аҵкьыс ҵхьан, абри раԥхьатәи аилылысра аныҟала иаарган уа иаанрыжьит. Ҩышықәса раҵкьыс игылан. Уа инхоз агырцәеи ақырҭцәеи дареи, дара сызҿу аурыс баталионуп. Ну, еимаданы еилаҵәаны иҟан, иаҳа ирыдгылон. Ианалага аҽны, иахьа иалагазар, 17 рзы, 18 рзы ҳалҵит ақалақь, ҳаиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. 18 рзоума, 19 рзоума, агәылацәа иаанхаз атәым милаҭ ирҳәеит сызҿу иаразнак ишнеиз, дара рыжәла. Иқәных инеит, дабаҟоу ари ҳәа. Аха аԥыхьа исымҳәаӡеит, раԥхьаӡа Гиви Камыгә-иԥа са соуп ишьҭ, урҿагыл ҳәа агәыԥ сыманы. Уи иаргьы иҳәоит иқәгылақәа рҿы. Ақырҭқәа Аԥсны иажәланы Очамчыра иалсны Аӡҩыбжьа аҟынӡа иааит ҳәа адырра ансоу, усҟан аҩныҵҟатәи ар рполк Гәымсҭа аԥшаҳәаҿы игылан. Уа иҳамаз усҟак ирацәамызт, аха ԥыҭҩык усҟан Ахәара игылан, даҽа ԥыҭҩык Гәылрыԥшь игылан, уа иҟаз рыда уаҳа уа умак ыҟамызт, 40-ҩык раҟа ауаа ыҟан. Ар усҟан иҳамаз акомандир иҩыза Цыгәба Вахтанг абра дгылоуп, сааиԥхьан ҵас исҭеит, амашьына аашьҭхны УАЗик, иузаркуа ркны, уара иуҭаху ала алхны, уцаны Кьалашәыр ацҳа машьынала ихҩа ҳәа. Измиасуа, егьырҭ иаанхаз са исыман сушьҭалоит ҳәа. Раԥхьаӡа уи ицыз быжьҩык иареи 14-тәи ашкол аԥхьа ауп аиҿагылара ахьыҟалаз. Ари аибашьра аҭоурых аҿы иаҵанакуа даараӡа идууп. Шәара ибзиаӡаны ижәдыруеит, абра ҳахьгылоу инаркны апрезидент ирезиденциа ахьыҟоу аҟынӡа 300 метра, 400 метроуп ибжьоу. Дара ақырҭқәа иаауаз ирҭахыз акы заҵә акәын. 14-тәи нанҳәа амзазы ҳаиҳабырагьы, ҳпарламентгьы зегьы еизаны убра иҟан. Ирылшалак иаразнак убра инеины убарҭ тҟәаны иргар, нас Аԥсны иалахәмаруа иалаларц ргәы иҭан. Ирымдыруази, Сосо Халаиа ҳареи итәаз ақырҭцәа бандгруппа ирымаз, ҽакала ахьӡ сызҳәаӡом, иара исеилымкаала ҳаидыргахьан цәгьала, аорган аҿы аус аниуаз, ихьӡала ашшыԥхьыӡ ааит, Москвантәи зыԥсы зшьоз ԥҳәыск лҟынтә, анаркотикқәагьы здызкылоз иакәын, ажәакала, сымшалоуп дӡамарх, иаргьы аус иуан. Аҳа, шәгәаӷқәагьы, Аиеи, ҳгәаӷқәа еибакны иҟан. Лымкаала шәгәаӷгьы иман. Аиеи. Убри аҟынтә са сҿы иаразнак иааит, аха ирҳәеит, урҭ арахь иҟаӡам, ҳгәылацәа иҟақәаз ирҳәеит, сҭаацәа аҽныҵәҟьа иалыргеит. Игор Тужба ҳгәыла иакәын рыцҳа. Исҭахӡаз иакәын, анкьатәи сыстудент иакәын. Аа, Вахә, уахь дцазар, уа дызбеит ацҳа ҟаԥшь аҿы иҳәеит, арҭ иҭаацәа уама рзыруит иҳәан, иаразнак иалыргеит. Ну, сгәы иахәодаз. Изааз еилкаан, ҳнарҵәаразоуп изааз. Ишԥашәасҳәари, иҳәатәу имҳәатәу, убри иззиҳәаз ҳәа рҳәаргьы ҟалоит, аха аиаша сҳәар сҭахуп. Иааит апатриотцәа. Аха иааит џьоукы, акала ҳхы иахырхәанда ҳәа. Ижәдыруаз, абри уахынла дежурствақәа ҳәа имцози, ҳаиҳабацәа иаақәоз, анкьа арра иахысхьаз азин порядок ахьчара ақалақь аҿы. Ианаалак шьымҭан, арабџьар шьҭарҵон, апатронқәа имыхны, колодка ҳәа иҟоуп, ижәдыруеит, акылҵәрақәа аҭаны, апатронқәа иҭуго абрахь иҭоуҵаратәы. Амагазин акылҵәра иамоу ала иудыруеит иҭәу иҭәыму. Ну, иахәҭоуп иара иҭыршәшәаны игәоуҭар. Аха нас џьоукы аӡәы ҳабжьагеит, изыҟашәҵо есымша ҳагәра еибамгаӡои абри, ус иааншәыжьла ҳәа. Нас аҷкәынцәа, ну, сыгәра згоз аӡәы исеиҳәеит, абра рыгәра сызгаӡом, иҳәеит, ак збон аҷкәынцәа зҿыз, иҳәеит, иҟаз, иҳәан, апатрон ацымхәрас, Анахь иунарбон иҭоушәа. Арахь иунарбон, иагәасҭазар, акы, ҩба, хԥа магазин, анцәа саҭеимҵааит, уи акәымкәа исҳәозар, аха арасаҿқәа ҟаҵаны апатронқәа ргара азыҳәа. Уа зны абџьар ыӡт, зны атапанчақәа анырԥхьаӡоз, уигьы акы ыӡт, нас иаҳкит, аха уи шаҟа аҭахызи, ҳгәы-ҳаԥсы зфоз ахҭысқәа. Сара Шамба Саид соуп, ахәбатәи абжьаратә школ аҵаҩы, 10-тәи акласс, ишәысҭар сҭахуп азҵаарак. Ишԥаибыҭаз аибашьцәа техникала ҳаибашьцәа? Ҳароу? Ааи, ҳаибашьцәа. Еилыскааит азҵаара, иркьаҿны иуҳәозар, еиҿырԥшышьа амаӡам. Раԥхьатәи амш азы, са сандәықәырҵоз, саргьы, Александр Микеладзе, Саков Александр, прапорщикын, дерманын, и Наур Агрба рыцҳа, Гивик Амыгә-иԥа имашьына УАЗик иақәтәаз иакәын. Ҳанцоз, ҳанарҿагылоз, исыман автомат, ҩ-гранатак, ҩба-хԥа магазин, убри акәын исымаз. Аполк аҿы иҳамаз БМП-қәа, цырақәак иҳамаз, ҩымш шыбжьаз, аибашьра ҟалаанӡа Очамчыра сышьҭын, абри апорядок аҟаҵаразы, абарҭ аблокпостқәа рҿы иакәым ҟазҵақәоз рықәцарагьы саҿын, санааи сымбаӡеит арҭ БМП-қәа. Скомандир Какалиа сиазҵааит, ишәабаҟоу сҳәан, уи иҳәеит, Гәдоуҭаҟа иргеит, иҳәеит. Иои, сҳәан, аибашьра ҳазааигәахошәа збоит, сҳәеит, уахь изыргеи, сҳәан, Патрикеев абри Закавказский округ ҳазҿу акомандующий ихаҭыԥ даауеит, уаҵәы аинспекциа ҟаҵаны иқәҳгароуп, иҳәеит, ара ирбар ҟалаӡом, иҳәеит, аурысқәа иаанырыжьыр ҟалаӡомызт ҳәа. Убри ауп иҳамаз, аԥхьатәи амш азы ҳәа атанк ирымҳхыз, дара ирымҳхыз, ақырҭцәа ирымҳхыз агранатомиот алоуп. Ирымҵыст аҷкәынцәа, ирымырхит, убри ала еиӷьст, раԥхьа еиӷьсыз Бранӡиа Лаврик иоуп, ҳасвязист, иақәымшәаӡеит, иааигәаны иавсны ицеит, нас Бесик Џьелиа имихын, данеихс, алҩа хылббеит. Ҳанеиҿагыла, аҷкәынцәа иҳацыз шәара ҟарымҵаӡеит. Абри раԥхьатәи ахысбжьы аныҟала танкла, сааҭ иамаз абри ахыхь асаркьа, 2 минуҭк шагыз 12 рзы ҳәа, урысшәала, без двух 12, сааҭ ахҟьеит, сааҭгьы аангылт, ари ушьҭа еибашьроуп сҳәеит. Раԥхьа иршьҭыз сакәын, рациала амашьына иқәгылаз Гевик Амыгә ишҟа санцәажәоз, 01 ихьӡын, 01, са 03. Уаҳа ишҟа сзымнеиӡеит, уи ашьҭахь авышка ахьыҟоу хыхь телевизионный хысбжьы геит, арациа амашьына иақәгылаз аҟны ақырҭуа бжьы ҭалт. Дара ирыман асамолиотқәа, ирыман атанкқәа, арахь иналалоз, нас излеилаҳкааз ала, 56 танк рыман, БМП-қәа, БТР-қәа, асамолиотқәа, вертолиотқәагьы. Раԥхьатәи иҳаларыжьыз авертолиот, аҷкәынцәа рхәит, уа раԥхьатәи контузиа уоуп иахьсоу, слымҳа аҟынтә ашьа ааит, аха сзымцаӡеит џьаргьы. Избанзар, уаҵәҟьа ирыдгылаз ацҳа ҟаԥшь ааигәара абри, шәа шәааигәара, абра шәыцҟа иахьӡу атриумом абри, убри астолб аҟны воздух ҳәагьы ҿысҭит, астолб иаҵагылоуп абри аду. Гиви Камылович хахьла дааин давагылт астолб, са сахьымӡаӡеит. Как раз амни иахьхысыз амашьына, аидаратә машьына гылан, убри аганахьла ихыст, уи амца акит, рантә ашьа ааит. Аӡәы ҿасҳәоит ҳәа саҿуп сбинт-пакетала, егьи ус иҳәоит, шәаргьы шәхәуп, аҩыза маиор, иҳәан. Ну, схы еиқәԥазшәа акәын сшыҟаз. Настәи ахәрақәагьы соухьеит, аха уи аконтузиа зегьы иреицәоуп, аԥсҭазаара ануҭахым ауп. Ара дара зларацәаз ала, абџьарыла иҿырԥшышьа ҳамаӡамызт, хыԥхьаӡара ауаа рыла 41-и. Аԥыжәара рыман. Аиеи, иааз. Дара 2000-ҩык ыҟан усҟан абџьар, аха аратәи иҟақәазгьы Гала ибжьтәымызт рҳәеит, Галаагьы рылахәхеит. Ара иҟаз асранцәа рыдгылт. Нас даҽак сҳәар сҭахуп, аҿар ижәдыруазар. Аибашьра ашьҭахь аҷкәынцәа исзааргеит, асиақәа ирԥшаан џьара еибашьуаз ақырҭцәа ртәы. Иара иансдырба, слахәаԥшзар, 12 000 еибашьуаз иаҳҿагылаз рсиақәа ианызи, рыхьӡ, рыжәла, раб ихьӡ, рышықәсира, радрес, абџьар ирымаз, военная должность рымҳәои? Рномер сҳәама абџьар номер, иахьыҟаз, иахьгылаз зегьы. Уи ара инхоз еилыскаауеит, аха ирыдгылаз рацәахеит ара иахьа иҳаланхо. Убри жәдыруазар сҭахуп. Убри сгәы иалоуп даараӡа. Иаразнак ашәарҭадара маҵзура ашҟа иасҭеит, ауха схала саԥхьеит. Алашара кны аҩнынӡа шьынҭанӡагьы сымцаӡеит, саԥхьеит, аха издыруаз ажәлақәа рацәан. Аус ҳацызуаз рацәан. Инарысҭа, уи ашьҭахь дук мырҵыкәа, Ачугба Ҭемур, ҳҭоурыхҭҵааҩ дыԥсхьеит, рыцҳа, ԥсаҭа бзиахааит, ашәҟәы ҭижьит, ақырҭуа ицаны иаҳҿацәа ҳәа, ҩ-томк. Абри саргьы исырҭан санахәаԥш, абарҭ асписокқәа абазба ҳәа сахәаԥш, исгәалашәеит, уи ахь ирысҭаз аҟынтә ашәҟәқәа ҭижьит. Аҳа. Аха уамашәа иубаша, уи ашьҭахьгьы абри ашәҟәы шыҟазгьы, иара атәылахьчара аминистр нас аус ахьызуаз, аӡәык-ҩыџьак аус руан убра иалаз асписок аҿы. Аха излацеи? Ну, ауаа рҽырԥсахуеит, аус зуа цоит, аха ауаҩы дгәоуҭозароуп. Еилыскаауеит, дара ирыланхоз атәымуаа деизрыдгылеи сызҳәаӡом, чахык азаҳа, мамзар шәаҳшьоит рҳәон, аха исзымчҳауазт. Рыжәлантәқәа убра џьа саԥхьеит, рапорт рымҳәои, ну, заявление еиԥш, рапорт еиԥш, аӡәы иҩуеит, тәым милаҭ арахь иҳаланхо реиуа, қырҭцәаӡам. Ҳаҭыр зқәу акомандир ихьӡ иҳәоит, иҟалозар, урысшәла бзиа, иҟалозар, шәар рышҟа сшәылашәҵар сҭахуп, абарҭ ҳахьӡ ҳәаны, ҳаӷацәа анышә иасҭап ҳәа. Вот абас иҟоу. Ус иҟоу иахьагьы игәаҭатәуп, избанзар, урҭ рабацәа инымхозаргьы иахьа ирхылҵыз ыҟазар ҟалоуп. Аусура иргома, ҽаџьара иргома, ар иргома, игәаҭатәуп. Рабацәа деирыдгылазар, рыҷкәынцәагьы иахьак ҟалар анцәа умҳәан, изыдгылода? Убригьы игәаҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ара ишәҳәеит, Аџьелиа ҷкәын гранатомиот ала деихсит. Абас, нас, шаҟа рыла шәахьӡеи абри разыҟаҵара, абас имшәакәан, нас Фымз, бжьымз, ԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, январ, февраль азы ҳалагеит, август карасу фымз, бжьымз егьыҟалоит. Абас техника рдыруа, иҟарҵо рдыруа. Иҵегь ҳманшәалахон, иҳагхаз рацәоуп. Информациа, иахьа угозар, арратә ус атәы ҳаналацәажәо, раԥхьа ихадоу, абри урысшәала иуҳәозар, виды боевого обеспечения рымҳәои, раԥхьа игылоу разведка аԥшыхәроуп. Разведка, инженерра, маскировка, охранение, уи ишәҵозар акәхап акафедраҿы. Аразведка 13 август азы ҳәа Арӡынба ҳкомандир Какалиа диԥхьеит. Исаҳауеит аинформациа злазбо ала, Ингәыр азааигәара амашьынақәа, атехникақәа ныҟәоит ҳәа. Иудыруеи ҳәа, уи дишьҭит Какалиа. Шьымҭан 9 рыбжазы ҳәа ауаҩы ишьҭаз дааин, 9 рыбжазы ҳәа иеиҳәеит, ҭынчроуп ҳәа. Излаҭынчри сааҭк, ҩ-сааҭк ашьҭахь асҟаара атехника аас. Уа иҳагхеит, аха куратор рымҳәои, уи сысҟынтә аҭакқәа лыбаазгаӡом, сыс ус ианыз, снапы ианыз даҽакын, аха убрагьы иҳахьит, аиаша уҳәар иаҳа еиӷьуп. Иҵегь рыҽдырӷәӷәар, ианнеиуазгьы жьаноуп изрывсуа, Ахәыреи апост ианадгыла, ҳБТР гылан. Арҭ аурыс форма ршәҵаны иаадгылт. Ҳаҷкәынцәа ианырба, бжьык ракәы гылан апост аҿы Ахәыреитәи. Шәдысны ҳаиннеи, қьаадк ддырбеит, ари Аԥсны аиҳабыреи дареи аиқәшаҳаҭра рыбжьоушәа арахь учение ыҟоума акы рҳәеит, арҭгьы ирдыруеит ҳәа. Нас арҭ аҷкәынцәа ракәызма игылаз уа, Хәыхәыт аиҳабы Бганба ирымаз усҟан Очамчыра ақалақь дыҟан. Иахьынӡеицәажәоз иаарыкәшан, иааныркылан иргеит. Иара Ахәыреи, уи апост ауп, иара ахаҭа гарнизон ахьыҟаз, 500-ҟа метр ахьыҟаз, уагь иақәлеит. Раԥхьатәи аиҿагыла ахьыҟарҵаз уоуп. Ҩыџьа ақырҭцәа хәын, аӡә дшьын. Нас, урысшәала иҳәоз беспрепятственно зырҳәоз еиԥш, аранӡа иааит, Агәыӡера ианнеи, уагьы еибашьит. Уа џьоукы аеропорт рыхьчон, џьоукы абахҭа рыхьчон, ну, ҳаиԥхьытта ҳаларшәын, ҳамчқәа маҷын. Маҷын. Аҷкәынцәа абџьар зкызгьы итҟәаны иргеит. 35-ҩык ргеит итҟәаны, аҽныҵәҟьа Сосо Ахалаиа дахьыҟаз, убра иааганы идыртәеит, рнапқәа ҵәаҳәаны аподвал иҵаркит. Аха ажәлар ҳадгылт, раԥхьаӡа иаҿагылаз ҳаруаа ҳакәын, ҳрезервистцәа ракәын, аха ианраҳа Гәдоуҭантә иааит, Гагрантә иааит, ну, изаҳаз ашәақьқәа рыманы иааит, игәышә змазгьы дҟалеит, ҳгәы дырӷәӷәеит. Аха алгара изыбзоуроу Дмар иоуп, афронтқәа еидыгатәын. Дара зларацәоу ала ара ҳамчқәа иҟаӡомызт, ҩныла, адресла абни аԥыхьа шәасымҳәа асписокқәа лыман, иахьнеиуаз рдыруан. Иахьнеиуаз аҽныҵәҟьа смашьына ргеит аҩны игылаз, сара 14 шьыжьымҭан срышьҭит, аҩныҟа уаҳа сымнеиӡакәа арахь сиаргеит. 17-тәи август азыҳәан уи самаԥхьа иахьӡу Нурсла инаҳгәыдырҵа, ҩыџьа аҷкәынцәа, Берулава Валери Кәтин-иԥа ҳәа данын паспорт, егьи Кьукьискир Владимир Шатаевич, рыхәқәа убас ирыхнахт, ргәы рнархьуеит, аха саргьы убра сыԥсы маҷхазаап, исыздырӡомызт. Салганы сыргеит, Ешыроуп схаҭыԥ аҿы ианааи, нас 14-тәи ашықәс азоуп ианеилыскаа саргьы исыхьыз. Ари дҭахеит ҳәа аҩны аҟәыдқәа хдыргылт, аҵәыуара ҟарҵеит сқыҭаҿы. Сыԥшәма илмаҳаӡеит, Афон аԥсырҭ џьара иҟан. Арахь аҵәыуара ҟарҵеит, сыԥсы шҭоу анеилыркаа, Арӡынба иҩызцәа зегьы иманы, охрана иманы, Ешыра дҩеит сибоит ҳәа. Аԥсшәа рарҳәоит, ас аԥсшәа рҳәоит, са сҿы иааиуеит зегьы, шәышықәса нуҵаа, исыхьыз сашьагьы исҳәан. Нас 14 рзоуп са ианеилыскаа. Уалаԥсан, абарҭ иҭахаз урылаҵаны аполк ахь уаҳгеит рҳәеит. Уи зегь салацәажәар сҭахым, аамҭагьы маҷуп, избоит. Акзаҵәык исҳәар исҭаху. Ишәҵала арратә ус акафедраҿы иҟоу. Иахьа ҳазламаҷу ала, дара зларацәоу ала, ацхыраара ирыҭо ала, иахьа аибашьра ҟалаӡом ҳәа аҳәара цәгьоуп, аӡәгьы сыршәар сҭахӡам, Украина иҟоу жәбоит, уагьы агха ӷәӷәаны ирыхьит. Бжьымш, жәамшала еилгоит ҳәа згәы иҭаз, иҟалаз жәбоит, уагьы аибыҭара ҟалеит. Иахьа аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп, аӡәгьы сыршәом, аха аидгылара ҳҭахуп, арратә ус ӷәӷәаны иҵатәуп, ӡӷабгьы ҷкәынгьы. Ҳшеидгылоу рбар, абри иаҳҳәо, Facebook-ума, ҽакоума, ҽакоума, џьара уҳәын-сҳәынк ануҵар, зегьы ирыҩуеит, акаамеҭ рыҩуеит. Аҭоурых иахьа ҳаларҟәны ишҳацәажәо иахьа, уамашәа избоит, акы аауҳәар, иаразнак аҭак ҟарҵоит. Аиҳабыра академиа ҳамоуп, профессорцәа ҳамоуп, аҭак ҟарҵалароуп. Аҿар астудентцәагьы шәаргьы шәахәаԥшуеит, зегьы ишәымоуп иахьа, ҳа ҳаҵкьыс шәеиԥдыруеит абри алацәажәара. Аҭак шәеиԥшзыҟамҵаргьы, шәеиҳабцәа ирашәҳәа, шәректорцәа ирашәҳәа. Аҭак ҟаҳамҵар, иахәаԥшуа зегьы, адунеи зегьы ахәаԥшуа. Ргәы иаанагоит, иаҳҳәо ҳамаӡам. Иашоуп. Арахь иҳамоуп. Абри ашәҟәаҿы исҳәо, шәхы иашәырхәа, абри Мрыхәба итәы «Страницы истории» ҳәа. Иркьаҿӡаны иануп, абри иҭабуп ҳәа сашәҳәап нас. Аҩны исымоуп, саԥхьоит. Дара ақырҭцәа ирҳәоз рыстатиақәа, дара дзусҭоу иахьынтәаанагаз, даргьы ирҳәоит, уи иахьынхо аҭыԥ деишыртәым. Тигр Евфрат ҳәа иҟоу аҭоурых аҟынтәи ижәдыруеит, Междуречье, уантәи иаанагазароуп. Даргьы ирҳәоит, аԥсуаа дара раԥхьа ишынхоз аԥсуа адыга ихылҵшьҭрақәа. Аҵара шәҵала, шәманшәалахааит. Астудентцәа аилацәажәара иаҿуп, ҽа зҵааракгьы рымоуп ҳәа соуп излазбо ала. Бзиара шәымаз, сара Лакәатаа Наур, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет актәи акурс астудент. Нас сара уаанӡа ишәҳәон, нас зныкымкәа ишәҳәеит, шәажәа саԥыҩлар сҭахымызт. Нас аибашьраан иуԥылон шәҳәеит, имаҷымкәа аԥсахыҩцәа, мамзаргьы ачарҳәаҩцәа. Урҭ шәара ишәылшозма рахьырхәра, мамзаргьы хьырхәрада иаанхозма, убри шәалацәажәар сҭахын. Еиҭа исыхәаԥшуа ирацәоуп, излымҳау рацәоуп, абри изиҳәеи ҳәа шәҳәар ҟалоит. Иҟан ҳа ҳаҩнуҵҟагьы. Иҟан ҳаҩнуҵҟагьы. Ну, ижәла сҳәаӡом уажәы, избанзар исҭахӡоу роуп, аӡәы дкомандируп, фырхаҵарала дҭахеит, Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ имоуп, иашьа гәакьа аҟәрышь азыҳәа, иахьӡу алашара ҳзырбо атрансформаторқәа амца зцраҵоз дыҟан. Еиҭа даҽак сҳәоит, ижәдыруазар. Абри 2008 рзыҳәа, хәымшала ақырҭцәа анышә иадмырхеи? Ианаауаз ҳаҷкәынцәа Цхакаианӡа ицақәаз ыҟоуп. Иааргеит аматериалқәа, имаӡоу аматериалқәа. Абра Аԥсны инхо дара рхаҭарнакцәа раԥхьа иргыланы, ирацәаҩны ҳазҭиуа ыҟоуп. Рыхьӡқәа ануп, рыжәлақәа ануп, литер ҳәа ирҳәоит, личное дело урысшәала иҳәозар, убра иануп, псевдоним рымҳәои? Ну, ихьӡ акәымкәа ҽакала. Гагра инхақәа ыҟоуп. Ишәгәалашәома, шықәсқәак раԥхьа аԥсуаа дырҳәшьаԥоуп, аха даҿашәит абри акурорт сезон анааиуаз, маи азоума, сгәалашәом, иԥижәара иҭахын арҭҟәацгак ала. Аха инапы ҿнахын, убри ала дыркит. Уа иануп, уигьы уа данын. Абри асписок ангәасҭа, исзаазгаз аҷкәын иасҳәеит, уажәыҵәҟьа уцаны, ашәарҭада амаҵура ирыцсҳәеит, уахь ирысҭахьеит, иҳәеит. Нас ҳаиқәлацәан, уажәыгьы аҩны исымоуп. Иану рацәоуп. Ара иҳаланхоит, аха ана артиллериа шәықәгыла-хгыло, ана афицер дарбан, ара еилыркаауан. Уи лыжәла еиҭеисҳәар сҭахым, аха аԥҳәыс дҭаркит. Сара исҳәо официалла иахдырхәхероуп. Аԥҳәыс дҭакуп уажәыгьы за измену, шпионаж, еилышәкаама исҳәаз? Не быть простачками. Ҭоурыхла анкьатәи абри аныҟәаҩцәа, путешественники ҳазырҳәоз ирҳәон, абхазцы настолько честные и порядочные, что даже врагу неправду не скажут ҳәа. Уи џьара аҵәа ҳаларҵошәагьы цәажәоит, аха иахьа зегьы уржәоит, аха усҟан акалашәақәа ыҟан. Аиаша изумҳәашагьы дыҟоуп. Исҳәар исҭаху, аҵара шәҵала, шәманшәалаха, шәҽазыҟашәҵала, аха ашәара аҭахӡам. Аӡәы ддәықәлар, зегь зыхҟьо, зегь зыҟазҵо иахьа анырра ҳазҭо Урыстәылеи Украинеи шеилгоу. Уа џьоукы ирҳәоит, уа ас ухәыцыр ҟалар ҟалаӡом, Урыстәыла шԥамеиуа ҳәа. 57 ҳәынҭқарра рҿагылоуп Урыстәыла. Жәамшала изҭахыз иахьа шықәсык иаҳахьеит, ижәбоит, аҵыхәанҵәара ыҟаӡам. Иахьагьы ирҳәоит, ишәоит анҭ НАТО иалоу аҳәынҭқаррақәа Европа ишәоит, арҭ анаҵаха уажәы, нас аочеред ҳа иаҳтәуп рҳәоит. Ари НАТО иалоу аҳәынҭқаррақәа наскьаҳгоит шаҳҳәоз, Финляндиагьы алалт. Иҵегьы аҳәынҭқарра ыҟоуп, иахьӡу, агәаран иқәгылоу. Убри аҟынтә аҭагылазаашьа цәгьоуп, иуадаҩуп, аха ҳшәарым, ҳҽазыҟаҵара ҳҭахуп, аидгылара ҳҭахуп, арахь ҳҽеилаҳхуа акәым, ари сатәиоуп, утәоуп ҳәа, ҳазегь ҳаидгылар, даргьы ҳкылԥшуеит нахьхьи. Ҳаидгылар ихәыцуеит, абри ҳашьцәа, иҭабуп ҳара сҳәоит, иҳадгылаз. Асҟаара ҳадгылоит ҳәа агәра ҳгаӡомызт. Раԥхьа Сасналиев днаргыланы, хатәгәаԥхарала абри ҳзааз, иалыргалаз, ҳиааиразы ҳәа иҟарҵаз, шаҟаҩ иҭахаз, шаҟа хы ныркылаз, ҳара иҳазкыз даара иҭабуп. Урҭгьы хәыҷык ргәы ишԥакәу, ргәы наҳархеит џьара-џьара. Ус акәымкәа, иашьаҵас ҳаҟазароуп. Уажәы ааигәа Москва иқәгылан аҿар, ахәыҷқәа, Черкес ахьӡуп, Кабардантә иааз. Шәызлалагои ҳәа данҵаа, жәбазар ҟалап џьоукы. Убас ихааӡа аԥсуа ашәа рҳәеит, ахәыҷқәа иԥшӡаӡа аԥсуа кәашарақәа ҟарҵеит, ну, сылаӷырӡқәа ааргеит. Убригьы иҭабуп ҳәа зҳәаз аӡәык-ҩыџьак ҟалеит, аха шәмаашьакәа убас иҟоу аус бзиақәа иҭабуп ҳәа ҳара шәҳәоит. Сара Инар Чагәаа сыхьӡуп, Ефрем Ешба ихьӡ зху Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҵаҩы. Сара сызҵаара шьақәгылоуп абас, абри аибашьра ӷәӷәа анеилашуаз аамҭазы, аиааира ҳазгаӡом ҳәа шәгәы иаанагозма? Шәгәы кашәыжьуазма, мамзаргьы шәгәы камҳәартә иҟашәҵозеи? Аԥхьатәи амш инаркны, аԥхьатәи аидыслара абра ашкол аҟны ҳаналагоз инаркны, зныкгьы, уи баша цәажәароуп ҳәа исҳәаӡом, зныкгьы, ашәароума, иара са соума, сҩызцәа роума, дара аҷкәынцәагьы. Аҵла шәавагылан, аҭыԥ алызхыз са соуп уи абри естакада аԥхьа, избанзар, ари апорақәа ашьаҟа ацҳа иҵагылоу ыҟоуми, уи уадгылар ҟалон, ашкол ара иҟан, аҵлақәа гылан. Нас Гиви Камыгә-иԥа ҳадигеит, аха ишәарҭоуп ҳәа. Аха усҟантәи ара анахь цашьа ҳамаӡамызт, апробка ҟаҳҵахьан, знык заҵәык сшәеит ҳәа акәӡам, ишԥасҳәари, саакәанызанит. Уи ианакәу абри Каркаршвили данцәажәоз телехәаԥшрала Ешыра ҳаҟан, аштаб аҿы иааҟаҳҵан, я обращаюсь к горским народам, шәгәалашәозар ҟалап, архивла ижәбахьеит, абри горные люди, так называемые, они должны уйти, иначе мы применим град аниҳәа, убри град аниҳәа, ҳанҿара ааима сгәыхәт, сзацәшәозгьы шәасҳәоит. Арра саныҟаз аҳәаахьчараҿы аҭырқәа иҳәааҿ сыҟан, убра даҳазнаргеит подполковник Иванов, Асовет Еидгыла агерой. Аиҳабацәа ирдыруа, остров Даманский 1170 шықәса март азыҳәаны акитаицәеи ҳареи аидыслара ӷәӷәа анҳау, убра, убри аҵыхәала афырхаҵа ҳәа иаут убри ахьӡ, убри ашьха дҳазҩаргеит, пограничникымзи иаргьы, дҳацәажәаратәы, арратә, патриот ааӡара ҳәа усҟан иаҳа иӷәӷәаны абри усқәа ыҟан, дҳазҩаргт ашьха вертолиотла. Данцәажәоз, илаӷырӡқәа аауан, дҩазгаз полковник иакәын, уи зегь сҳәаӡом ииҳәаз, убра далахәын. Раԥхьатәи БТР-қәа ҳа ҳтәқәа андәықәырҵа, БТР-қәа, иамоу шәаныр акитаицәа рацәаӡаны идәықәлт. Урҭ, анцәа бзиара сырҳәо, иахьа уԥхьаӡозар шаҟа ыҟоу, миллионки, фу, миллиардки бжаки ыҟоуми? Почти. Рышьра сҳәаӡом, анцәа исҟәыгоуп. Баша џьара ргара миллионла ҽнак ԥшьышықәса аҭахуп. Арҭ зегьы андәықәла, ҳа ҳтәқәа АБТР-қәа дәықәырҵеит дара рышҟа. Аха ус иҳәеит амни Иванов, ҳа ҳБТР-қәа, ҳара ҳгранатомиотқәа уаанӡа ираҳҭахьаз ала, аспичка еиԥш ибалон, иҳәеит. Аха нас амни Град андәықәҳҵа, иҳәеит, абри Дамански остров, аӡы ибжьахо, аԥсышәала ишԥарҳәо? Аӡы зкәыршоу остров ҳәа. Адгьыл бжьахо. Аиеи. Убри иандәықәҳҵа, иҳәеит, абри остров Дамански ҳзаҿу иагьыҳблит, иҳәеит, аӡаҵаҟагьы ицеит, иҳәеит. Убри, убасҟан убри Град сыцәшәон, аха раԥхьа идәықәырҵақәоз ани аболванкақәа ҳәа изҿу ракәын. Убри хәыҷык саршәеит, 16 марта ҳанҵәама бааԥс сҳәо аҟынӡа ианызба иҭахақәаз зегьы, рсиақәа. Нас асписокқәа дара ақырҭқәа рҟынтә иҳауазгьы, уамашәа иубаша, абарҭ асиақәа са сарҿын аҟаҵара аҵыхәанӡа. Сыԥшын, ақырҭцәа рсписок аҿы дануп ҳәа аӡәы дҭахеит ҳәа. Арахь иахьа шьымҭан дызбахьеит. Изакәи, бантәаарга сҳәан. Нас еиҭа 15 иҟасԥшааит, дара список ианыз ҳтәқәа ҭахеит ҳәа зыԥсы ҭаны избахьоу. Нас ацәажәара ҳаналага, ари Бушладзе рҳәа ахьҭамзи, ара, абра хлоркала ианырҵоит рыжәла, рыжәла рыхьӡеит. Иара дзымцаӡеит, ишьҭаз дҭахеит, уажәы Цыгәбазар, да, аӡәы исҭазар. Иара Мамедовзар. Цыгәба ҳәа иҟаз дҭахеит, Цыгәба иакәу џьыршьоит, иҭахаз ҽаӡәуп. Убри зыхҭысқәа ыҟан. Убасҟан, егьыс сызламшәоз убри ауп, адгылара иаҳзыҟарҵаз, Нхыҵ Кавказ, Аахыҵ Кавказ иааз, ҳгәышьҭыхразы иҟарҵаз аус, дунеихаан са исхашҭӡом, сыхәыҷқәагьы смаҭацәагьы раҳәара саҿуп, ирызкны, Сосналиев изкынгьы ажәеинраала сыҩхьеит, уи ала ашәа ҟарҵахьеит, адоброволеццәа ирызкынгьы сыҩхьеит, урысшәалоуп амала изыҟоу, убригьы ҟасҵахьеит, исылшо саҿуп. Ишәхашәмыршҭуп шәаргьы, шәышьҭахь ианеиуагьы дшәырҵозароуп. Шәаԥхьала убри адоброволеццәа рзыҳәа, ҳа ҳиааиуан дара маргьы зҳәақәоз ҟалоит, иашаӡам уи. Ҳамчқәа злеиҟарамыз ала, ҳиааиргьы иаанхаз зынӡа ҳмаҷӡахон. Абжьаратә школ номер 5, ажәбатәи акласс аҵаҩы Барчан Милена, зҵаарак сымоуп. Аибашьра ашьҭахь шәыԥсҭазаара зеиԥшрахазеи? Ашьҭахь ибасҳәоит сара ус. Абри асиақәа иҭахаз, ирхәыз, иртҟәыз зегьы, аибашьраан иҟаз 2000 инареиҳаны адаҟьа икьыԥхьны архив, атәылахьчара министрра иалазгалеит. Ну, агәымбзиара исымаз усҟан исхазгақәоз зегьы, хыхь бааԥс сыҵасны иҟан, аибашьра ианалга саҟәыҵыр сҭахын. Аха Арӡынба дсыԥхьеит, ҽнак дсыԥхьеит, авоенкомат рышҟа сиргеит, абри асиақәа зегьы сырҿын, ҳаҷкәынцәа, ҳписательцәа, ҳпоетцәа зны исызнеит, ус рҳәеит, иууозар, абри составитель рымҳәои, сосоставитель, абри редколлегиа, убрахь ҳаргьы ҳалоуҵозар, адокументқәа ирацәаны ишумоу ҳдыруеит рҳәеит. Уара уҟынтә капеик ҳҭахӡам рҳәеит, аглянцтәи иалахәу ақьаад ала Москва бзиа дҳажьуеит ҳәа. Аиеи, сҳәеит, иеизызгаз рацәан, анкетақәа хазы иҟаҵан, иҭахаз, ианиз, иахьиз, ирҭахашьа, обстоятельства гибели рымҳәои, убри зегь ҟаҵаны исыман. Арӡынба дсыԥхьеит. Ус иҳәеит, уара, Асовет Еидгылаан ԥшыхәҩыс, пограничникс уҟан, иҳәеит, аԥсуа ҳәаақәа рӷәӷәатәуп, убрахь уцароуп ҳәа. Иаразнак ус сҳәеит, арҭ разҟаара еизызгаз зқьыла қьаадқәа исымоу, уи абызго саламгада сҳәан, уи Валикәа Ԥачулиа иҭиҳәеит, уи ҭоурыхҭҵааҩуп иҳәеит, абас исҳәо, аха ҳаиҳабы, ҳпрезидент ииҳәаз, спогонқәа сҟәаҟәа иқәуп, мап аҳәара азин сымаӡам. Ну, иаасҭахымхаӡеит, аиашаха, аҳәаахьчара ашҟа сишьҭит. Убра сыҟан, уамакгьы мӡыкәа, иҵегь игәасҭо салагеит, агәымбзиара еиҳахо ианалага, зынӡа саҟәыҵп шысҳәоз, сааит иара иҿы. Ус акәзар, иҳәеит, уеилыскаауеит, иҳәеит, аиҭараҟа усшьҭоит, иҳәеит, на хозяйственную работу уахь ишулшо здыруеит, иҳәеит, абри аиҭара аиҳабыс уасҭоит ҳәа. Мамоу, сҳәеит, иауа, иҳәан, уа Асҭамыр Адлеиба дыҟан, пату зқәысҵоз сҩыза иакәын, сҩыза иҭыԥ аҿы, зыԥсы ҭоу аус зуа ишҟа сцаӡом, сҳәеит. Оо, ара молодец, иҳәан, уашәа ибеит. Нас усҟан атаможня аиҳабыраҿы аамҭала аиҳабы иҟаз убра машәырк ҟалан, дамхны дыҟан, уахь ушьҭоит, иҳәан, уигьы мамоу сҳәеит. Изхысҳәаауа, ар ихьӡу атәылахьчара министр ашҟа сцеит, мчыла Дбар Дсыҳәо, дсыҳәо, хынтә-ԥшьынтә дсыҳәеит, замначальник генштаба ҳәа, арратә структурақәа аиҿкаара ҟазҵоз, организационно-мобилизационное управление уа сыҟан, уи ашьҭахь 2500 шықәса рзыҳәа академиа генштаб аҟны ирымоу акурсы, ускоренные курсы «Выстрел» по подготовке командиров бригад ҳәа иҟаз, убра салгеит хымзтәи акурсқәа, диплом хәыҷгьы аҟаԥшь сырҭеит. Уи ашьҭахь ареспубликатә ҳәынҭқарратә военкомат аҿы убра сыҟан бжьышықәса. Сахьынӡаҟаз, уи сыҽхәаны акәӡам изысҳәо, аха зныкгьы иҟамлеит аплан призыва зырҳәо иаамгӡакәа. Исҳәо, шәҽацәышәымхьчан арра шәанырго. Сара Агрԥҳа Сабина, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҭоурых афакультет аҩбатәи акурс астудентуп. Зҵаарас исымоу убас ауп, шәара аибашьра алагаанӡа занааҭс ишәымаз, шәнапы злакыз? Аибашьра иалагаанӡа, аинститут саналга, аспирантурахь сыршьҭыр рҭахын, исмуӡеит, ашкол ашҟа сцеит, сқыҭа ашҟа. Нас Зураб Венор-иԥа Анчабаӡе сидыруан ибзианы, абри астуденттә ргыла отриадқәа среиҳабын, аспорт аганахьала многоборье ГТО салан, Қарҭҟа иҟаз уахь салан, сыбзианы сырдыруан, аҵарагьы диплом ҟаԥшьла салгеит. Дсыԥхьеит, сдекан Иаша Феизба ҳәа дыҟан, Иазбер Изович сдекан иакәын, убри ила ашкол аҟны дсыԥхьеит, сацәажәеит, иҟалозар, иҳәеит, уахагыл Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акомҿареидгыла маӡаныҟәгаҩыс ҳәа. Мамоу ҳәа анысҳәо, уамашәа сибеит, уеилагама, иҳәеит, ауаа ҳаҳәоит, иҳәеит, рыуацәа рҭынхацәа рзы ҳәа, уара, урысшәала, ты наш питомец, мы тебя знаем ҳәа. Ажәакала, уа сшыҟаз, СССР Асовет Еидгыла, МВД СССР ҳәа иҟаз аҟәшақәа рҿы аполитикатә ҟәшақәа аналырга, политорганы ҳәа, исыдыркылеит МВД аганахьала убри политорган ҳәа иаҿыз ашҟа ацара, сагьцеит, аорган аҿы сшыҟаз, уаантә Арӡынба иахьчара ашҟа сыршьҭит, уаантә еиҭа саныгьежь, абни аполк ашҟа сыршьҭит, усоуп сыԥсҭазааратә мҩа шыҟалаз. Иҭабуп, Вахтанг Закан-иԥа, ҳааԥхьара шәахаҵгылан, уи даҽазныкгьы исҳәоит, даара џьабаа адызбалар акәхеит, аиаша азыҳәан, арахь шәааԥхьара шәаагара азыҳәан. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит, иҭабуп аҿар, абзиараз. Абзиара шәықәла, шәманшәалахааит, аҵара шәҵала ибзианы.